Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Tassa immikkoortup aappaa trinngorniunnermi aallarteqqinnissaanut tamassi tikilluaritsi. Maannakkumut inissinnerit eqqaassagaanni normu ottenngorput Terianniaq Sunro Upernavimminngaanneersut syvenngorlutik Siuteroq Nanortalimminngaanneersut otte to-mik ajugaanermikkut kiisalu seksinngorput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq femminngorlutik Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq 1-0-imik ajugaanermikkut. Maannakkut trinngorniuttut naligiipput tamarmik isertitaqaratik. Massakkut Nagdlunguarmiut kisimik immikkoortup aappaanut taarsiisimapput. Anivoq Hansinnguaq Lennert iserluni Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen. Immikkoortup siulliup aallartinnerani G-44 periarfissarujussuarmik pissarsisaqattaarpoq. Nagdlunguaq aallartikkiartorusaarnikuuvoq. Aap. Minutsit 30 tungaanut periarfissamik annerusumik pissarsinikuunngilaq, taanna sioqqullugu periarfissarujussuaq ataaseq eqqaassanngikkaanni. Kingullertigut saassussillattaarneruleqqapput. Aamma G-44 aamma saassussaqattaarneq suli ingerlatiinnarpaa. Aamma G-44-miut taarsiisimanngillat arsarluataaqigamik immikkoortup siullermi. Nagdlunguaq offensivimik taarsiipput, immaqa forsvari pingasuinnanngornialersimapput. Naa, sisamaapput aamma Peter Leibach tunuartissimavaa. Peter Leibach tunuaamisimavoq suu. Massakkut Nagdlunguarmiut aallartippaat. Karl Lund Mathiussen, Karl Lund Mathiussenip talerpiata tungaanut tunniuteriaraa Mini Olsvig, Mini Olsvig. Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimer, Bruno Sandgren, Bruno Sandgren. Kisianni G-44 siulliuffigivaa Mads Andersen, Mads Andersen. Kisianni Lars-Erik Reimerimik siulliuffigineqarluni Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsen massakkut arsaq ingerlappaa, periarfissarsioq qeqqata tungaanut ingerlappaa. Tunisassaqanngilaq. Massakkut Lars Peter Broberg siulliuffigalugu, Inooraq Ulrik, Lars Peter Broberg, talerpiata tungaanut Jan Lyberth, Jan Lyberth massakkut qanoq arpatasseeriarpoq, kisiannili Peter Rosbachip siulliuffigalugu. Tunumut Karl Lund Mathiussenimut, Karl Lund Mathiussen. Ilami tunisassarsiorpoq. Tassa Nagdlunguup isertua Aputsiaq Gabrielsen saassussiumatorujuuvoq, ulorianartorujuusarpoq sukkallunilu. Piummartorujuuvoq. Suu, taanna ilisarnaatigivaa Aputsiap. Aamma inuusuttuunermi saassussartuuvoq, inuusuttuaqqaniinnermini massakkut. Aap. Midtbanemi inissisimagallarluni. Aamma allanngueqalaarsimapput Nagdlunguarmiut. Immikkoortup aappaanut Marco Jensen siuarsimasunngorsimavoq. Nikki Reimer. Tunualaarluni. Peter Rosbach arsaq talerpiata tungaanut ingerlatilaariarlugu diagonalimik aqeriagaa G-44-miut Jan Lyberth siulliuffigigaa tunumut Inooraq Svendsenimut, Inooraq Svendsen Sakorat Zeeb, Ken Peter Leibach, qeqqanut Markus Jensen, Markus Jensen, Bruno Sandgren, Bruno Sandgrenip Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimeri Marco Leibartimut, Marco Leibart, Lars-Erik Reimer, Minik Olsvig. Talerpiata tungaanut. Iserteriaanngikkuni målmandip Knud Brandtip tilloqqarluinnarpaa. Tassa periarfissarsingajalluinnaqqissaaq Nagdlunguaq immikkoortup aappaani. Naluara qeqqanooriarnera imaluunniit iserteriarnera feltip avatinnguaniit. Nagdlunguit soorlu allannguilaarnertik taamanna aallartilluaatigigaat massakkut. Massakkut Markus Jensen qeqqanoorivoq. Ai! Aammalumi målmandip pinerlioraa Knud Brandtip. Nagdlunguaq Hjørnertussanngorpoq, saassussisarfimmi talerpiata tungaaniit. Tassa Knud Brandtip arsaq sapassisooraluaramiuk, qujanartumik kinguarsimasuut aamma piareersimapput. Massakkut Nagdlunguarmiut qeqqanoorussaapput. Tassa unamminerup immikkoortup aappaa aallartinnera Nagdlunguaq assut periarfissarsiaqattaarpoq. Qeqqanoorpaa. Karl Lund Mathiussen. Bruno Sandgren. Aamma uniulaarlugit. Bruno Sandgren isertingajalluinnaqqissaarpaa. Tikissimaneqarani inisseriaannarunaramiuk. Kisianni målit målsparkertussanngorpoq Knud Brandt. Periarfissarujummik pissarsigaluarpoq Nagdlunguaq. Kisianni massakkut qutsingaatsiaq Knud Brandtip Nagdlunguarmiut siulliuffigaat Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen ingerlatsiniaraluartoq Jan Lyberthimit asserneqarpoq. Asserneqarpoq. Massakkullu Peter Leibhardt ilummut nalutsisussanngorluni. Peter Rosbach qulaatigut pigiinnaraa Knud Terry Isaksen siulliuffigigaa. Taavalu Karl Lund Mathiussen. Bruno Sandgren. Bruno Sandgren siulliuffigeqqikkaa kisianni G-44-miut Noah Svendsenip målmandiminnut utertikkaa. Knud Brandt qutsingaatsiakkut qeqqa qaangilaannguarlugu kia siulliuffigissava. Nagdlunguarmiut siulliuffigigaluaraat. Aammalumi! Aammalumi aajuna! G-44, Karl Lund Mathiussen aamma pisarnermisut eqaalluinnarluni. Isikkaminik arsaq qaloriarlugu tassa siulliuffigeqqarluinnarpai. G-44 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Pavia Mølgaard balancerukkallarnerinnaanik orlungajakkami taamaalillutik Nagdlunguarmiut arsaq iluatsillugu tigoqqippaat. Aamma Karl Lund Mathiussen sumiittorluunniit tupinnarluinnartumik angumeeriasaartaramigit. Suu, aajuna. Uani qaloqqarluinnaraa takusinnaaq. Massakkut G-44. Qutsiakkut Inoora Ulrikkimut. Inoora Ulrik! Isertippaa! Massakkut G-44 isertitsivoq. Immikkoortup aappaani 49. 50 minutsit ingerlareersut. Inooraq Ulrik isertitsisoralugu G-44 siuarpoq. Tassa arpatasseriarnerit taakkua immikkoortoq siullermi iluatsingajaqattaakkatik massakkut iluatsippaat arpatsitseriasaarlutik. Nagdlunguup isertitsingajaqattaarnerisa kinguneranik massakkut tassa G-44 chanceminnut anden halvleg siullermik iluatsitsipput. Torrallaavillugulu Inooraq Ulrik isertitsisoralugu. Inooraq Ulrik aamma uani unammersuarnermi arsarluaqigami. Suu. Inissillaqqikkami. Taavalu arsamik arsaarsiniaallaqqittuulluni. Uteriittuugami. Knud Brandt iloritiinnarlugu Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb. Nukannguaq Zeeb, Markus Jensen. Markus Jensen. Qeqqanooriagaa. Kisianni paarlaassorigaluarakkit makkukkut Nick Reimerilu. Massakkut aamma G-44 saassusseriataaqqippoq. Peter Rosbach, Peter Rosbachip avammut anisiinnagaa. G-44-miut Jan Lyberth ilummut iloritereerpaa. Kisiannili Nagdlunguarmiut Peter Leibhardt siulliuffigivaa. Tunumut Karl Lund Mathiussen, Karl Lund Mathiussenip Bruno Sandgren, Peter Leibhardt, Peter Rosbach, Peter Rosbach tunisassarsiorpoq. Minik Olsvig, Mini Olsvig. Marco Leibhardt pinerlioraa massakkut G-44 ilummut nalutsissooq. Lars Peter Broberg. Inooraq Ulrik qeqqanut, qutsiakkut. Sakorat Zeeb, Sakorat Zeeb talerpiata tungaatigut. Periarfissarsiorpoq. Kisianni Peter Rosbach, Peter Leibhardt siulliuffigalugu. Jan Lyberth qeqqanut. Jan Lyberth qeqqanut. Nagdlunguarmiut peeraat avammut. Taamaalillutik G-44 saamiata tungaani nalussussanngorput. Suna arriillisinnerani takusinnaavarput. Karl Lund Mathiussenip arsaq siulliuffigeqqarluinnaraa. Arsaq nalutsissallutik taakku piareersarput. Qanut. Markus Jensen. Markus Jensenip suli arsaq ingerlappaa. Qulaatigut qutsingaatsiakkunik Lars-Erik Reimer tunilluataarpaa. Lars-Erik Reimer, kisianni aamma pinerlunneranik. Aana Aputsiaq. Nallunnguarmiut nappaagaluarpoq attorneqartoq. Attorneqartoq feltip iluani attorneqartoq. Nappaagaluarput, uani arriitsinerani takussuarput. Arsaq. Aamma attoraluarpaa. Attoraluarpaa. Tassa sukkornartoortarpaa Nallunnguaq periarfissarsingajalluinnarnermini aamma semifinalimi naallerneqarlutik pissarsiarinngitsoornikuuaa straffi aamma uani. Aap. Massakkut Nick Reimer, Markus Jensen, Kenneth Zeebimut siulliuffigineqarlutik. Peerneqarpoq. Aamma Karl Lund Mathiussen taanna pisoq pillugu. Dommer Joshua Poulsen oqaluuppaa. Joshua Poulsenimik oqaloqatigineqarpoq. Minutsit 54 ingerlaarneranni G-44 1-0-imik siuaqqavoq, isertitsisoralugu Noah Olrik 50 minutsissaanni. Massakkullu Peter Leibhardt nalukkaluarpoq ilumut G-44-miut siulliuffigigaat. Karl Lund Mathiussen aamma arsaq tiguaa. Uani fordeliusimasinnaagaluarpoq arsaq nassatarinnaramiuk. Suu. Iluasoq Joshua Poulsen taama sikkarnersoq. Massakkut Karl Lund Mathiussen qummut qutsiakkut. Qeqqanoorneqartoq. Iserteriarpaa kisianni Knud Brandtip ajornartorsiutiginagu tiguaa. Tassa periarfissarujussuaq Nallunnguup pissarsiareqqikkaluarpaa. Massakkut Peter Rosbach niaqqummillugu. Kisianni Inooraq Svendsenip aamma siulliuffigalugu. Karl Lund Mathiussen. Karl Lund Mathiussen arsaq ingerlappaa. Peter Rosbach. Peter Rosbach. Peter Rosbachip talerpiata tungaanut. Nallunnguarmiut marluk akultoqqullugit arsaanisoq. Ilumut nalutsipput. Sukkasuumik Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard aamma dommeri sikkarpoq Joshua Poulsen. G-44 frisparkertussanngussaaq. Taakku piareersarpoq Steve Broberg. Qanorussalluni. Kisianni arsaq. Minutsit 56 ingerlareerput. G-44 ataaseqarluni siuaqqavoq. Inooraq Ulrik 50 minutsissaani isertitsereertorlu massakkut Steve Broberg qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Aamma ulorianangaatsiarsinnaavunga massakkut qeqqanoorujuuvoq. Aqilluaruniuk aammalumi isertitseriaatigiinnaarunarpaa. Gabriel Petersenip. Aamma tillukkaa. Markus Jensen ilummut iliminik tuniseriaraluartoq iluatsinngikkaa. Gabriel Petersen arsaq uterteqqinneqartoq. Qutsingaatsiakkut. Qutsingaatsiakkut. Knud Terry Isaksenip aamma anisinnaraa. Massakkullu Nagdlunguup ilummut nalusiussanngorpoq. Taakku Minik Svendsen Olsvig taamannaaq puigorigaanni. Qeqqanut naluppaa. Lars-Erik Reimer. Kisianni G-44-miut siulliuffigivaat, G-44-miut arpatasseeriartut. Aammalumi Karl Lund Mathiussenip. Ilummut naluppaa. Minikmut. Kisianni aamma Karl Lund Mathiussen arsaq anisikkaa. Anden halvlegimi G-44 Nagdlunguaq aallartilluaqqaaraluarami kisianni aamma arsarneq tigoqqikkamikku G-44. Suu. Massakkut qulaatigut paggateqattaarneqareertoq G-44 arsaq tigoqqippaa. Tunumut Lars Peter Broberg. Jan Lyberth. Jan Lyberth, Jan Lyberth massakkut qeqqanut periarfissarsiorpoq. Sakorat Zeeb, Sakorat Zeeb qeqqanooriagaa. Peter Leibartip aamma anisikkaa massakkut ilumut nalutissappaat, imaluunniit hjørnissapput. Aap, hjørnissapput. Talerpiata tungaaniit, saassussarfimminninngaanniit, Steve Broberg taaka. Aammalumi. Dommeri. Joshua Poulsen G-44-mi arsartut oqaloqatigillatsiarpaa. Steve Broberg massakkut qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Steve Broberg. Qutsiakkut. Ai, Nukannguup Zeeb siulliuffigingajalluinnarpaa Karl Lund niaqumminneranik, Sakorat Zeebiuna. Niaqummitsingaatsiarpoq aamma. Sakorat Zeeb taaka annerpasippoq. Kisianni Sakorat una manngertoq. Suu, Sakorat una. Mattusuukassaguna. Suu. Qeqqanungaaq aamma G-44-mi. Talligaluaraa Mads Andersenip qeqqanungaaq indkastimik. Qummut qutsiakkut Gabriel Petersenip. Jan Lyberth siulliuffigigaa. Bruno Sandgreen. Jan Lyberth. Ai, aamma qinerliorpaa. Aputsiaq Gabrielsen naqqatigut Bruno Sandgreen aamma aqinerluttuulaarlugu Markus Jensen tuneriarnerarunaraluartoq sakkukinaaramiuk. Aammalu Nagdlunguaq periarfissangaatsiarsuarmik tunigaluarpoq imminut. Assersuilluni. Lars-Erik Gabrielsen, Minik Olsvig, Karl Lund Mathiussen. Lars-Erik Reimer, Karl Lund Mathiussen, Markus Jensen. Aputsiaq Gabrielsen saamiata tungaatigut. Naqqatigut. Inooraq Svendsenimit qaangerlugu peerneqartoq. Sakorat Zeeb Peter Leibarthillu arsaq paggakkaat. Sakorat Zeeb siulliuffigigaa talerpiata tungaani aana aammalu qeqqani. Pavia Mølgaard. Naqqatigut. Kisianni. Ai. G-44 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Periarfissarujussuaq. Pissarsiaringajalluinnarpaat arsaq uterteqattaarnera Pavia Mølgaardip målmandimut qaninaarlugu aqisooramiuk. Massakkut G-44 periarfissarsiorpoq suli. Mads Andersen, Mads Andersenip. Aammalumi. Ai. Inooraq Ulrik periarfissarujorujussuarmik pissarsingajakkaluarpoq. Målit. Iserteriarnera målit uniulaannguarlugit massakkut Gabriel Petersen ilummut aqutsisut. Bruno Sandgreen. Bruno Sandgreen massakkut arsaq ingerlappaa. Markus Jensen. Peter Leibarth. Markus Jensen. Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsenip. Kenneth G-44-miuni arsaarneqarluni massakkut Mads Andersen, Sakorat Zeeb. Sakorat Zeeb. Arsaq ingerlappaa, kisianni dommeri Sakorat Zeeb arnalisimannguatsiarpoq. Uniarriilisinerani takussuarput. Arsaq paggannerani G-44-miut siulliuffiginnginnarneqartoq Nagdlunguarmiut. Nik. Tunnerminiuna angaligunartoq ilaa. Suu. Aammalu taanna frisparkertussanngorpoq G-44. Naamik, immaqa uanngaanniit taama kastissooq. Siggarami ilaa G-44-miut arsaq paarigaat. Okay. Nagdlunguarmiut utertittariaqassuaat. Tassa dommerit oqaluutiti aaqqillatsialaarunarpaat. Aappi. Massakkut. Uattut suu. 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 Isumaqarlunga see taama. Ja. Aatsaat paasivaa suu. Aa. Ajunngilaq. Ila. Massakkut. Timersortartorpalaartumik Nagdlunguup utertereeraa Knud Brandt eqqissiivilluni arsaq. Paarerusaarpaa, Nukannguaq Zeebimoorpaa, Nukannguaq Zeeb. Qulaatigut tunniuteriakkit iluatsinngikkaa Nagdlunguarmiut ilumut nalussussanngorlugu Minik Olsvig. Lars-Erik Reimer, talerpiata tungaatigut. Marco Leibhardt. Marco Leibhardt tunumut Minik Olsvig, Minik Olsvig. Qeqqanut tunniuteriagaa. G-44-miut siulliuffigineqarpoq. Knud Terry Isaksen, Knud Terry Isaksen, Lars Peter Broberg, Ken Peter Rosbachimik siulliuffigineqarput. Peter Rosbach sisoorluni aamma. Siulliunik Nukannguaq Zeebip siulliuffigaluaa Bruno Sandgren, Bruno Sandgren, Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsen. Ai! Kisianni naallerneqannginnami. Massakkut Jan Lyberth. Ai, aamma akulaalluataalavippaa Bruno Sandgren. Bruno Sandgren. Qattormiut kunnisarpaa. Ila. Massakkut Nagdlunguarmiut ingerlanniaraat G-44-miunik siulliuffigineqarpoq, målmand Knud Brandt. Knud Brandtip aqissallugu piareersarpoq. Lars Peter Broberg, Lars Peter Broberg. Nukannguaq Sakuat Zeebip. Tuneriaraluarpaa kisianni Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqartoq Bruno Sandgren, Bruno Sandgren. Lars-Erik Reimer, Bruno Sandgren, Nick Reimer. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsen, Nick Reimerimut, Nick Reimer qeqqanuungaa, kia siulliuffigissavaa. Aammalumi. Aina, qummuinnaq, qummuinnaq, qummuinnaq. Knud Brandtip siulliuffigivaa. Ulorianarsingajalluinnarpoq. Minutsit 65 ingerlareertut, tassa G-44 suli ataaseraaqqavoq, Nagdlunguaq isertitaqanngitsoq. Massakkut arsaq anisoq. Saamiata tungaaniit Peter Rosbach, Peter Leibhardt. Bruno Sandgrenimut, Peter Leibhardtimut, Peter Rosbachimut, Peter Rosbach. Inissarsiorpoq. Peter Leibhardtip saamiata tungaatigut tunissarsiorpoq. Illuatungaanut nooriaraa Lars Peter Brobergip siulliuffigaa Inooraq Svendsen. Inooraq Ulrik. Sui Broberg, Inooraq Ulrik. Lars Peter Broberg, saamiata tungaanut Inooraq Ulrikimut. Nagdlunguarmiut anisimammagu massakkut G-44 ilumut naluussussanngorput. Lars Peter Broberg. Lars Peter Broberg eqqaamaniarpaa ukiut kingullerni B-67-iusaraluartoq. John Louilu ilaa. Taakkununnga ilaasarnikuupput. Aap. Kisianni Qeqertarsuarmi taakku sioqqullugit Qeqertarsuarmi. Suu, tassa. Aamma pingaarutiimmi arsartartuupput taakku. Markus Jensenip ingerlanniaraa, Nukannguaq Zeebip aamma anisippaa. Kattormi finalertussat pingasuninngaanniit pissanganarpoq aamma. B-67-ikkut IT-79-ilu aamma imminnut nalunngeqigami unammersuartussaassapput. B-67 ukiut massakkut arfinilissaat finalernialerput ukiut tallimat tulliit pissartaareerluni. Pissanganarpoq aamma attatiinnassaneraa taanna. Kisianni aamma IT-79-ikkut nalunngilagut tunniutiinnarneq ajortut. Aamma takoreerpagut kampini marlunni. 3-1-inik kinguaqqagaluartut. Tamaasa uterfigisaraat. Massakkut G-44 ilumut naluutsissooq. Lars Peter Broberg. Aamma Patsiakkut. Kisianni Karl Lund Mathiussenip siulliuffigigaluaraa. Aammalumi Nagdlunguarmiut suli. G-44-miullu Nagdlunguaq paggattaqattaarpaa arsaq. Aammalumi Sakoratsip saamiata tungaatigut. Peter Rosbach. Peter Rosbach. Peter Rosbach taakku qungujulasorujussuuvoq dommerimut. G-44 ilummut aqitsissalluni massakkut piareersarpoq. Minutsit 68 ingerlareerput. Trinngorniunnermi. G-44 aamma Nagdlunguup unamminerani minutsit 50-issaanni Inooraq Ulrik isertitsisoralugu. Massakkut Steve Broberg ilummut aqitsissalluni piareersarpoq. Qutsiakkut. Nukannguaq Zeeb. Oj, Kunuuteeraq Isaksen arsaq uniornerani massakkut qeqqanoorneqartoq. Gabriel Petersen siulliuffigigaa. Qutsiakkut. Makku arpatasseriarneraluarpoq. Kisiannili Jan Lyberth niaqumminnerani G-44-miut arsaq sigoqqippaa Lars Peter Broberg. Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb Lars Peter Brobergimut uterteqqippaa. Inooraq Ulrik, Steve Broberg, kisiannili inorsilaannguaramiuk Steve Broberg arsaq anisiinnarpaa. Nagdlunguup ilummut nalutsigut. Aammalumi Nagdlunguaq frisparkertussanngorput taaka. Minutsit 69 ingerlareertut. G-44 1-0 suli siuaqqavoq. Massakkut Markus Jensen qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Qeqqanoorpaa. G-44-miunit siulliuffigineqartoq Steve Broberg. Periarfissarsioraluarpoq kisianni Nagdlunguarmi. Steve Brobergimut illersuinnaraluara ilami aqisaa. Aap. Nagdlunguup attornasoralugu. Nagdlunguarmi arsaq anisinnasoralugu. Ilummut Markus Leibach, Marco Leibach qeqqanoorpaa. Ai. Aammalu Knud Brandtip tillullugu peeraa. Nagdlunguarmiut Minik Olsvig. Peter Rosbach, Peter Rosbach. Lars Reimer, Peter Rosbach, Minik Svendsen, Olsvig. Bruno Sandgreen, Bruno Sandgreenip illuatungaanut tunniuteriikkaa aamma Marco Karl Lund Mathiussenimut, Karl Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Qeqqanut Markus Jensenimut, Markus Jensen suli periarfissarsiorpoq Karl Lund Mathiussen, kisianni dommeri Joshua Poulsen. Frisparkertussanngorput. Aina. Uani arriillisinnerani takussuarput. Makku naqitsisimasutut aalajangeramiuk dommeri. Massakkut Inooraq Svendsen aqitsissalluni piareersarpoq. Qummut qutsiakkut. Peter Rosbachimik siulliuffigineqarput. Kisiannili Maasi A. Andersenip. Jan Lyberthimut, Jan Lyberth periarfissarsiorpoq. Kisiannili Bruno Sandgreenip siulliuffigigaa. Bruno Sandgreen. Aputsiaq Gabrielsen. Nagdlunguarmiut sukkasuumik. Nick Reimer. Nick Reimer. Kisianni Inooraq piareeqqanerani arsaq siulliuffigigamiuk Aputsiaq Gabrielsen massakkut saamiata tungaatigut. Ai, aamma naallerneqarpoq. Kunuuteeraq mianersoqqussummik tunineqassooq. Naamik. Paarlaanialerpoq massakkut Nagdlunguarmiut Bruno Sandgreen aniartorpoq isissallunilu Hans Peter Paas. Tassa tunuani naalliinerit aamma mianersuunneqalaartartussaapput periarfissat. Markus Jensen frisparkinik aamma ulorianartukasiuvoq. G-44-meeraq kingullermik marlunnik frisparkimik målerpoq. Suu. Frisparkerneq kingorna aamma ataaseq qeqqanuunga aamma isertinneqarluni. Qeqqanoorpaa. Ai, aammalumi. Aamma ila isertingajalluinnarpaa målmandip. Tilloqqarluinnarlugu. Tassa sakkortoorujussuarmik makku frisparkeriaaseqarpoq. Aajuna arriillisinnera. Overliggeriutigisoruna. Ala. Ala. Massakkut qeqqanoorneqartoq. Inooraq Svendsen. Inooraq Svendsenip. Unamminermi assorsuaq uani Inooraq Svendsen arsarluarpoq. Tunuani aqutsilluaqaaq. Assut. Aamma angillunilu nukittugami. Aap. G-44-miut ilumut nalutsillutik piareersarput. Inooraq Olrik qutsiakkut tunineqartoq. Saamiata tungaanut periarfissarsiorput. Kisiannili Peter Rosbach. Pavia Mølgaard naallersimammagu. Taamaalilluni G-44 frisparkertussanngorlutik feltip avatingaatsialaanni. Taakku Joshua Poulsenip Peter oqaloqatigaa. Aana arriillisinnerani. Immaqa tummartuulaannguara. Steve Broberg qeqqanoorissalluni taakku piareersarpoq, qeqqanoorpaa. Kisianni målit qulaallugit minutsit maannakkut 74 ingerlareertut. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Peter Leibart, Hans Peter Bars, Hans Peter Bars tunisassarsiorpoq. Aammalumi Nagdlunguarmiut periarfissarsiorpoq suli. Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsenip. Tunumut Markus Jensen, Markus Jensen. Illortaaminut Hans Peter Barsimut, Hans Peter Bars. Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimerip. Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Kisianni arsaq anisikkaa. Massakkut målmand Knud Brandtip aqissallugu taakku piareersarpoq. Knud Brandt aqissalluni piareerpoq. Immaqitaa Steve Brobergip siulliuffigaluaraa. Nagdlunguarmiunit tiguneqarpoq. Kisianni aamma Nagdlunguarmiut tunniuterikkani iluatsinngikkaa. Knud Terry Isaksenimik siulliuffigineqarpoq. Aammalumi arpatasseriarneqartoq. Suli G-44 aammalumi isertillugu Sakoratsip. Isertitsivoq minutsit 75 ingerlareersut. G-44 marloraartillugu isertippaa. Taamaalilluni una unammineq immaqa matuneqarpoq. Massakkut arsarneq taama ingerlatillugu G-44 tunuani arsarluaqigamik. Nagdlunguakkut periarfissaarpiarneq ajoramik. Allannguilaarsimaneq Nagdlunguup immaqa akisunaalinnguatsiarpaa, Markus Jensen siuarsimasuusaraluartoq massakkut midtbanemi arsartinneqarami. Aap. Taanna allannguilaarneq. Immaqa uani unamminermi aalajangiisuuvoq, siuliini Markus Jensen unamminerit tamaasa siuarsimasuusarami. Massakkullu tunniuteriakkani aamma iluatsinnagu. Jan Lyberth, Jan Lyberth. Arsaq pakkassimagaat. Knud Terry Isaksen, Knud Terry Isaksen siumut arpatasseriartoq. Kisianni Nagdlunguarmiunik siulliuffigineqarpoq. G-44 suli arsaq ingerlappaa. Inuk isersimavoq. Inuk Knudsen. G-44 taarsiisimapput. Massakkut qeqqanoorneqartoq. Kisianni arsaq anisimavoq. Massakkut Nagdlunguaq målsparkissalluni taakku piareerpoq. Minut 77 ingerlareerput. Inooraq Ulrik anillassimavoq, anisimavoq. Aamma taakku Pavia Mølgaard anivoq. Maasinnguaq Andersen iserluni. Aamma alla takusinnaavara G-44 piareersartoq Aputsiaq Hansen. Aputsiaq Hansen aamma piareersarpoq. Tullinnguunniarsimavoq. Peter Leibart. Aputsiaq Gabrielsen siumut arpatasseeriartoq. Kisianni G-44-miunik siulliuffigineqarluni Knud Brandt, Knud Brandtip maannakkut aarsarpoq siumut aqitsissalluni. Aqippaa. Peter Leibach. Tip siulliuffigivai. Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsen, Markus Jensen, aamma pinerlioraa. G-44-miut tiguneqarpoq. Saamiata tungaatigut. Inuk Knudsen, Inuk Knudsen. Aamma ingerlatiinnariaraluaraa. Aammalu G-44-miut taarsiiniarpasilerput. Jan Lyberth soorlu aniartortoq. Jan Lyberth aniartorpoq. Isissallunilu Aputsiaq Hansen. Aa, naaminnguaq Jan Lyberthimut anissanngilaq. Uatsinngooq. Uatsinngooq. Qummut qutsiakkut Hans Peter Bachip. Iluassuaq anilereerluni iseqqilluni. Isersimaannarluni. Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsenip qeqqanut Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimer. Hans Peter Bach, Hans Peter Bach. Peter Leibartimut, Peter Leibartip illuatungaanut oriaraluaraa, Mads Andersenimit siulliuffigineqaraluartoq. Lars-Erik Reimerip pinerliorami massakkut G-44 saassusseriataarpoq, qeqqanooriarpaa. Tunumut Knud Terry Isaksen, Mads Andersen, Mads Andersen iserteriarpaa, målilli uniorlugit. Periarfissamik pissarseqqikkaluarpoq G-44 saassusseriataarnissamut. Tunumuallakkamiuk. Piffissaq kingulleq Nagdlunguarmiut saassussiniarnertik ajornartorsiutigivaat. Siumut arpatasseriaannarneq immaqa atorneqarpallaarpoq. Inunnik siuarsimasunik aallertoqaraanni. Taanna makku siuarsimasuuneranut malunnarnerunikuuvoq. Makku utimut aallillattaartarami ila ammaasajoorluni. Massakkut Steve Broberg anivoq iserlunilu Aputsiaq Hansen, Aputsiaq kinguarsimasuusarpoq. Stevelu midtbanemi arsartuusarluni. Qeqqanut. Mads Andersenip siulliuffigigaa, Peter Rosbach siulliuffigivaa. Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsen. Lars-Erik Reimer. Kisianni Nukannguaq Zeebimit siulliuffigineqartoq Knud Terry Isaksenip. Siumut arpatasseriaraluartoq iluatsinngikkaa Minik Olsvigip siulliuffigivaa. Marco Leibach ingerlappaa. Qeqqanut kisiannili G-44-miut siulliuffigivaat. Tunumut Knud Brandt, Knud Brandtip qummut qutsiakkut Peter Rosbachimut tigulaariarlugu Hans Peter Bach. Lars-Erik Reimer, Nick Reimer, Nick Reimer. Periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen. Kisiannili. Mads Andersenimit arsaq anisinneqarluni. Anisinneqarluni. Massakkut. G-44 teeqquminngaanniit qeqqanoorusussanngorpoq. Nagdlunguaq. Aa, sallusugaanga, ukkoqaanga. Nagdlunguaq. Qeqqanoorussalluni taakku piareersarpoq. Markus Jensen. Markus Jensen, minutsit 81 ingerlareertut, qeqqanoorpaa. Kisiannili G-44-miunik siulliuffigineqarluni. Aputsiaq Gabrielsen qeqqanuungaa, kia. Periarfissarsingajalluinnartarput. Aamma iserteriarneqartoq, målit uniulaannguarlugit Minik Olsvigip iserteriaraluarpaa. Aa, Minik Svendsen. Minik Svendsen. Minik Olsvig Svendsen. Aap. Knud Brandtip qummut. Qutsiakkut. Marco Leibhardt. Minik Svendsen. Minik Svendsen. Marco Leibhardt. Marco Leibhardt. Hans Peter Bach. Aamma Hans Peter Bach naallernerami Knud Terry Isaksenimik. Nagdlunguaq massakkut frisparkertussanngorpoq. Tassa dommerit killiliinnginnerat kingorna tamakkua aallaqqaammulli tunuani naalliiqattaarnerit pisarput. Dommeri kampip ingerlanerani killilertussaavaa taanna. Massakkut Minik Svendsenip qummut qutsiakkut. G-44-miut Inooraq Svendsen aamma siulliuffigivaa, massakkullu Siumut aqeriaraluarneqartoq Knud Brandtip målmandiusup tigullugu ingerlappaa. Qummut aqitaa. Sakuat Zeeb siulliuffigaluaraa, Nagdlunguarmiut kinguarsimasuisa, målmandiminnut, Gabriel Petersenimut, Gabriel Petersen qummut qutsiakkut, Karl Lund Mathiussen, Kennedy. I-44-miut siulliuffigineqartoq, massakkut Marco Leibart, talerpiata tungaanut. Nick Reimer. Nick Reimer. Aamma frisparkertussanngorput. Taakani. Saassussarfimmi talerpiata tungaaniit. Nikunnguaq Zeebimik. Orlutinneqarami. Markus Jensen. Markus Jensen, taaka piareersarpoq. Qeqqanoorissalluni. Dommer Joshua Poulsen. Siggarpoq. Qeqqanoorpaa, kiap siulliuffigissavaa, avammut anisiinnaraa. Massakkut Knud Brandtip målsparkissalluni piareersarpoq, taakalu aamma Nagdlunguarmiut taarsiinialerput. Aqqalunnguaq Henningsen isernialerpoq. Aqqalunnguaq Henningsen. Fellaini. Naa. Massakkut Nick Reimer aniartorpoq, Nick Reimer tusiapillalaarami. Aap. Aqqalunnguaq siukkaaqataanialersimavoq. Suu. Niaqqumi unammillernialersuup Nagdlunguaq minutsit kingulliit. Tallimat kiserngooruttut sinnilaannguarlugit. G-44 2-0-imik siuaqqasoq Nagdlunguaq suli isertitsinngitsoq. Aputsiaq Gabrielsen saamiata tungaatigut. Saamiata tungaatigut saassussivoq. Suli arsaq paaraq ingerlappaa, tunniukkaa Aqqalunnguaq Henningsenimut, Lars-Erik Reimer ingerlateqqeriaraluaraa. Aammalu akulaatsilaavippoq. Inuk. Inuk Knudsenimik. Massakkut Nagdlunguarmiut tigugaat. Peter Leibach, Peter Leibach periarfissarsiorpoq. Hans Peter Bach, Hans Peter Bachip saamiata tungaanut Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsenip Marco Leibach tunigeriaraluarlugu Marcop unitsinnerlioraa Inuk, Inuk Knudsenip Sakuat Zeeb qeqqanut. Kennedy Peter Rosbachimit siulliuffigineqarluni, Peter Rosbach. Talerpiata tungaatigut Marco Leibach, Marco Leibach suli arsaq ingerlappaa. Markus Jensenimut. Tunumut Hans Peter Poulsen, Hans Peter Bach, Hans Peter Bachip Markus Jensenimut, Markus Jensenip Minik Svendsenimut, Minik Svendsen. Aqqalunnguaq aamma pinerlioraa. Massakkut anisoq arsaq. G-44 aamma taarseeqqilerput. Knud Terry Isaksen aniartorpasippoq. Aap. Aap, Knud Terry Isaksen. Isissalluni Aputsiaq Olsen. Defensivineerlaartoq, offensivineerlaartumik taarserpasippaat. Minutsit 86, 87 ingerlaartut. Aammalumi Inuk Knudsen taaka saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorpaa kisiannili. Iligisaat taama stolpe ungasinnermukaramik. Suu. Torrammi ammaagaluarput arlaat tassunngarsimagaluaruni. Aputsiaq Hansen, Aputsiaq Hansen. Inuk Svendsen. Peter Leibach toqqimmagu arsaanimmat G-44 nummer 19, Jan Lyberth, ilummut nalussisussanngorpoq. Massakkut Aqqalunnguaq Henningsenip anisikkaa. Aputsiaq Olsenip paggakkamikku. Jan Lyberth ilummut nalussalluni piareersarpoq. Qeqqanooq. Sakuat Zeeb, Sakuat Zeeb, qeqqanoorissalluni piareerpoq. Qeqqanoorlugulu. Kennedy Gabriel Petersenip siulliuffigalugu qummut qutsiakkut. tunniuteriaraa. Jan Lyberthip siulliuffigivaa kisianni Peter Leibart, Peter Leibart. Tunisaqanngilaq. G-44 tiguaa. Nukannguaq Zeeb. Aputsiaq Hansen. Kisianni aamma Marco Leibart tuniinnarlugu. Karl Lund Mathiussen. Malumi torrallalluinnaavillugu. Nick Reimer, Lars-Erik Reimer. Lars-Erik Reimerip ungasiangaatsiarsuani Knud Brandt periarfissinngillugu isertippaa. Ungasiangaatsiarsuani arsaq inissilaariarlugu. Målertarfimmi saamiata tungaatigut Qutsiak isertippaa. Tassa unammineq pissanganarseqqippoq. Minutsit kingulliit pikkunariaannaavoq. Pikkunariaannaavoq suu. Immaqa assut. Nallunnguaq saassusseqqippoq, saassussarput saamiata tungaaniit. Qeqqanut. Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen qeqqanut. Aammalumi. Markus! Målipasua, tasannerutaaq qulaaniittoq eqquinnarlugu. Aamma attorsimagaa. Dommer. Ala, unammisut naligiingajavipput. Unammisut. Markus Jensen. Periarfissangaatsiarsuarmik tunisikkaluarpoq. Tassami massakkut pissanganarsiussaaq minutsit kingulliit massakkut ingerlavoq. Aamma dommerit sivitsuinerit apeqqutaapput tassani. Aap. Qassit minutsiunersut. Kisianni tassa unammineq suli ingerlavoq. Periarfissarsiorput. Karl Lund Mathiussen, aamma suliarsi. Paggannerani Karl Lund Mathiussen arsaq anisikkaa massakkut G-44. Målsparkertussanngorpoq. Knud Brandt. Aqitissalluni piareersarpoq. Tassa isiginnaaq nippaqqipput, nippaqqittarput. 3 minutsimik sivitsuuserneqarpoq, 90 minutsit naareerpata. Aap. Suli periarfissaarput målertoqarnissaanut arlaannik illuatungaa kikkulluunniit. Hans Peter Bachip siumut arpatasseriakkani iluatsinngikkaa. Nallunnguarmiunit siulliuffigeqqinneqarpoq. Markus. Markus Jensen, Markus Jensen. Iserteriarpaa målilli uniorlugit. Tassa massakkut aamma taarsiiniarlutik G-44. Inuk Knudsen unamminerup Nallunnguamoornerup aappassaani taamannak isiminertarpoq anillunilu. Napinikuunini iluaangilaartaramiuk. Aap. Aamma kampi siuliini taamaalinikuuvoq. G-44 Knud Brandt. Immut qutsiakkut. Kisianni Lars-Erik Reimerip siulliuffigigaa. Nallunnguarmiut anisikkaat, aajuna arsartut ataaseq nalavoq. Tassa minutsit 91 ingerlareerneranni G-44 marloraqqalluni siuaqqavoq Nallunnguarmiut ataaseraqqasut. Taakku aamma. Aamma Mads Andersen assut anniarluni aniartoq. Ajortoqarsimavoq. Suu. Tusiangaatsiarpoq aniartortoq. Taanna sioqqullugu seeqqullunikuuvoq. Tassa seeqqullunikuuvoq. Aamma maani tusaasinnaasut malillugit tassa nangippaa. Aa. Naa. Minik Svendsen. Dommer Joshua Poulsenip. Keqqua. Peter Rosbach. Peter Rosbachiuna. Joshua arsartulu allanut ussersortupilussuuvoq Peerit. Aamma mianersoqqusumik tunillugu. Peter Rosbach. Peter Rosbach. Nallunnguup normu 22-at mianersoqqusumik tunineqarpoq minutsit 92-issaanni. Kiisami unammineq ingerlanerani qasseriarlugu aamma ila imaattorput. Aatsaat kiisami mianersoqqussummik taamaatigillartillu. Tunisivoq, suu. Tunisivoq. Massakkut Lars Peter Broberg qeqqanoorissalluni piareersarpoq, qeqqanoorpaa. Ai. Aammalumi suli G-44 kisianni Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarluni massakkut Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimer. Markus Jensen, Markus Jensen, Aputsiaq Gabrielsen, Aputsiaq Gabrielsen, qeqqanut! Qeqqanut! Ai, målmandip siulliuffigigaa, Knud Brandtip. Siulliuffigivaa, qummut qutsiakkut aqisaa. Peter Rosbachip. Hans Peter Bachsimut, Hans Peter Bach Aqqalunnguaq Henningsenimut, Aqqalunnguaq Henningsen tunumut målmandiminnut Gabriel Petersenimut, Gabriel Petersen. Qummut qutsiakkut aqisaa. Lars-Erik Reimerip. Qeqqanut. Hans Peter Bach, Hans Peter Bach. Minik Olsvigimut. Minik Olsvigimut. Qeqqanoorunga. Marco Leibach. Marco Leibachip periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tamakkua siullermik aqineqartartugut aamma periarfissat imminnut tunisassagaluarput. Unitseqqaartoortaramikku. Suu, massakkut G-44 peeraa. Dommeri aamma siggarnissaa ilimanarsingajalissooq. Dommeri nalunaaqutaq qiviallattaavaa. Qeqqanoorneqartoq. Nagdlunguarmiut siulliuffigaluaraat Jan Lyberthip avammut aqitaa. Suli. Marco Leibach. Aammalu taaka arsaq tummartorpaa. Unammineq. Aamma naavoq. G-44 ukioq manna. Normu 3-nngorlutik 2-1-imi ajugaapput. Isertitsisoralugit Inooq Ulrik minut 50 sissaanni, minutsit 75 sissaanni Sakurat Zeeb isertitsivoq. Unamminerlu Nagdlunguarlu ataaseqartillugu 88 minutsissaanni Lars-Erik Reimer isertitsilluni. Maannakkut inissipput imatut G-44 3-nngorpoq, Nagdlunguaq 4-nngorluni, Kussak 45 5-nngortut, 6-nngorput Kaassassuk Maniitsoq, 7-nngorput Siuteroq 43 Nanortalimmeersut, taavalu 8-nngorlutik Terianniaq 58 Sornerut, taakku nunaqarfiit sisamat kattunnerisa kingorna peqataasut avannaani annguttuullutik. Massakkut finalimut kissasserneq aallartissapput. Ullumikkut aallakaatitsivitsinni qujavugut. Peter Frederik Olsen aamma Jan Kortsen. Kortsen. Qujanaq. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.